Kidamtang jakong nipai ingkoi raphorni Borjan constituency angkang dilai ahi thialong anti-corruption and crime patrol awareness in India pen Karbiang long along corruption asai kangtonji lapen risoi jangaphan kangthur ponjia phuthak pherangke amai kangni pong anti-corruption and crime control awareness in India mati thi hek pen ACCCAI pen ang pachini dun atengke kidamtang jakong nipai ingkoi rai CRNI si Delhi pen Central Committee atungwang si East Karbiang long aparman kilangchari ponjia phan arpu nang pekte kanglo lake President Mukhim Rongpi Secretary Kangburainti District Investigator Manoj Terang Block Secretary Om Prakash Gupta Office Secretary Monsing Rongpi District Media Secretary Prijan Teron District Program Secretary Rajan Timung District Welfare Secretary Sarpang Ringhi Lapen Archak Timung atum hello Karbiang long corruption do o posi lahai lang charidun pola pen risoi jang aphan kangchor ponji aphan si kemang pon puta nang pachini dun itu malong kapre ke cuklem tap lai hoi thedung ke cuklem tap tadupik nasila bang solong itum kado kabi silang pen labang so anti corruption labang so puthak iklen kida malong nang cirap nang citu du ye phansi nilitum hin pen Karbiang long dang pi ke thigiding do ana phansi tami nilitum alang litum hantana cirap lol kusi ning kero dan tum ke chengsi la pela pengkam chok mai ke non oi kimi tum stame lai ki claim thap non ke lai ini kai normu stame ken thap ya tame do lapen along pen lai ki claim ke dam do me isi akai no jo claim do la tum stame isi nok stame corruption na him ke do along pen datum jo claim chong joy pya ta do lapen ai ngahing ben ke lahai aru so pini akam mena ki claim me dame khai no do lahai pen mane itu mangel lahai pen ke pa meje phat na penon o ekimi dum han ke misen atwar ki ja koi nasi itu aso akam mangke claim bonje Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang long live